Hello. Yes. Sari kaham ang. Hello. Yeah, tell me. I'm not able to speak the Burma language. I can speak only Hindi plus English. I know you are educated person, but kok khna di kaham khai. No, no, if you want to speak Kaubru, then speak. If you want to talk to me, speak in Kaubru. Otherwise, don't use the Burma language. I'm not able to speak it. Mana Debbarma no aswk nasle watwi ja? Nasle de, nasle, nasle ya, nung abo nung sung tonai koi. What is your problem? You just tell me. What is your question I have no problem, bro. Kok sanani bagwi call khaiman se, tamo se tongba? Abo jama kok sani man khana ta call di. I have your number. If I have your number. If I want to talk to you, then I will call you. I know. Hai phano I don't want to use, I don't want to say anything regarding this issue. Nwng ang tamoni bagwi nono call khaikha? Nwng tamani bagwi ano call khe, call khe ta sungdi nwng norok bodi kisto call khe khe no viral khe o. Hwnkhe norok le, norok hi nwng sani radi koi khe hi nwng Tiprasa hi nwng toro tongo ne. Ajit Debbarma nwng nale koi nwng khe media nwng nale ne social media samung tangnai ha. Did you say anything regarding Chakma demanding ADC? Did you say anything to them? Khna di, ani kok khna di. Khna ya, ani sane ase, ani sane ase le khani majama bru ya. Sadi khe. Sani majama nini question ni nung sane rat, majama kichil chini ain chini nung. Ani thani bujina ni kono musung maya. Nung bo social media nung samung khaina bla. Social media khe de, social media khe de khe khe apano phone khe sung di. Kok to mathumna nung bla nung bo. Apano call khe sung di. Ang pajama samung tang tu sim chukya. Hwnkhe nwng bai kok kwchang sanani hwnwi kok khe ma twma se gingsa. Ang le mungha samchuya se, mungha samchuya ang le. Mane aswk khe gingsa usungno hai de. Ang nungno gingsa samchu, nungno mangchu se gingsa, tei Debbarma no ang gingsa ya. Ano sam se gingsa nwng. O, nwng sam gingsa man khe nwng false news spread khe nwng. Boptwi nwng proman ri manya de. Proman ri di, rimai, rimai, he ano sung di, mutri khe, he sung ang sana. Sung di, sadi bro proman ri di ano. Bru bai Reang same de, difference de, he nwng sung phuo. Ang siya bai sungo. Nwng siya ko, BS ko nwng siya ko, 1982 bo BS ko Tripura o tongo. Tabo nwng sadi ta, hai, tamo joli ba nwng. Chwng to koktwma thumnai si, ma sungo abo bujikha. Nwng koktwma thumya, nwng sungnai tongkhe ba, nwng Tripura o nwng sa bosit ko hala nwng tongphaimo. Tini nwng siya ko Tripura o Bru tongo, Reang tongo hiya. Nwng le koidin kakha ba, chwng, ang le buphuru ni si, nwng le koidin kakha ba oro? Ang koidin de kaya ale sipi tong lekhi Bru bai Reang. Nwng ma bikhe sipi yang pi tong. Khna de do. Ani kok buji di. Thanda dimag bai kok sadi bai. Bujikha, nwng bo buya, chwng bo buya, tamoni bagwi nwng ano gingsa. Ani samung, ani dormo ang palon khlaio. Abo khe nwng sadi. Nwng nini samung nwng khenai khe ang no kiribo, kiribo call khaimani ya, koimani buya, ang khe kiri, ang kiri request, request khaimani buya khna do. O tin sal tal pi tongni ma wala le ke hanu kiri, ano challenge o one by one le, je borok no bulai ni bo challenge o, qualification ni khe bo challenge khe o, Hindi salai ni bo challenge o, English salai ni bo challenge khe o, ang le ke hanu bo kiri ang le. Tabo bulai ni bo challenge sale one by one le. Nwng to ano saka, Bru bai Reang thansa da alka da. Nwng se nwng se ko, nwng se nwng se ko, gurpai bai Debbarma ba thanga de. Ang larki sung khe rwchani de. Sungdi. Sungdi sungmano, no problem do. Hai phano ani samung tang khaina nangnai bla na. Nini samung ba abo khe sungani ma yele, nwng ba news collect kami khe ba nwng collect khe di news. Norokni je Reang bosong, Raikasak Raikasomni simi norokni sinimung, o tabuk Prime Minister Award phano manjak.